Kiambote kieno kwa ino onto nonkango wa Kongo dentote la mono mwaneno mono wanle kieno mono wankundeno mono wantekoleno madi ya masamba manga singenena mono kikulonda ya to makuza tumbulu ila munandinga ya Kikongo kiako kiangani kiako mbuta kina mvuidi mbuta iwao kikilo mono madi ya masamba manga singenena to mazolango fofila ngizi didiako uno mpasifo Tomokene na kaka mwamundingeto ya Kikongo ingeta ndinga kudivuila ndinga nkakazeto ndingeto idina vutufuteo zangu la tufuteo tula vana fulu kiantete kwa yeto tuvuidi endingeto ngizi didiako uno mpasifu tomokena mwamundingeto ya Kikongo akina numvudio funo wana ndumba ya Luiza pasifu tomokena mono madi ya masamba uno ngizidi yentuki za mfundika za mana fuanga kwa nikutukala ngizidi zao yezidi kikilo kyavelela kakina ye make up kubembokelelo anga muna kingelezo vo make up nkatu ngizidi mpasivo twamokena emoko kya yetu akento yeto wana ndumba ntunge yai wana ndumba ntunge yai tu toma kuditoka nesanga muna kubika enitu zetu onkento kafite kubika enitu diambote kikulu diambote omuntu kalendi diambulanga nitu aniko bonzofo tayari afwa kwa nikala kadina dia kamfunuko omuntu ontono kafite kubika nitu anikanti yeto ndumba za ntunge yai tukidi vananga kwa yingi muna kubika kake nitu mono nzolele ya kituka yenitu ngase ya mfini anzambi oluke tungalo auselu zatuka esuka kadi kiao kiampoena iwauna yetonzo no tuzolele wana ndumba nsongea iwauna kaka tunwani nanga nitu eto kaka tuzolele fu ya kala kaka na mpoe ya kala kaka kikiluambo tembote kanti ediambu tuvila kananga tutoma nwani nanga kaka ku mambo matadidivo nitu kanti ku mambo matadidivo mantu malunduenga maluka mangangu kunima tusalanga kunima kikilu tusalanga kadi unatunua ninanga votu asingika enitu zetu kina vonguti dikale ntulu zilele bika ngenda vo ngenda ya manchi sentulu za vutu kavo za donga nana voi wa unampe tutudilanga engangu zetu vo mono wanti do wa ukikile ongita mona vo enja ita vuatu muka aikento bika mpe mono pe ya vuatu muka ova vakina voisi kola ova ya sukila bikampe ya bakengolo ya yantika diaka ngenda lonka diako mankaka nkatu ketukidi vana ngakikilo komuna mambo mandongo kelo manzailu kanti tuvo tutadidi kaka mambo vo matadidi nitu eto yetu akento kuntu alatuna otalante temfete kalaka ke entuki zina zambote ente za meso mfete kudikila kaka enzala kutukuvoviko mfete kala enzala zina za nda make up kama lendi kondo akuvandose diambote kwani onkento kafite lezi minanga kanti otu lezi minanga tufete kalanga mpe yenduenga kadio mayakala kemetalanga kemefuilanga kakadi akanituko kanti nduenga zankento ntwankento ketalanga ovo betalanga oyakala oketa kuzola talante teketala vo ondio nkento kikili nito ambotekena yao nito ngase ya mfina nzambi oluketo ngase lwa useluzatuka kanti tutale suka kiampoena kanti wake moke nanga yongeye omambo mevaikanga munanu wako mambo mevaika munanua yivava na kibakisila vo ondio nkento kikilo uneni tuambote ontumpe wambote wina
kanti mambo mankaka mevaikanga mpe munanu wa mieto oyakala mbala mosi ovovelevo ondioyo mbizi adia kwa nikaka kanti ke yakotesa munzoko mbizi adia kwa nikaka ke yakotesa munzoko kadi unu kia kivutu tadidi tunatoma nua na kikilu twasingi kangeni tuzetu entulu ke tuzolele kozabwa vozi bwidi mfete kuenda mfete vava o muntu nduno salanga entulu katomazo pasula katomazo tunta za vutuka za telama vanga meme vanga ma suka kya nene nzolele wele tudise suka kyako mono vumo nzolele kya kitu kangase dibaya wele katu dise mafuta mnavumo ba vangi de vumo kitu kidinga dibaya kanti ndonga wana makento bobolo kuba monanga mpasi kwa wele toma vangi se nitu ya toma vangwa kanti tomba kakadile yakala kikilo yakala ndono kumvane fulu kantula munanzo nkatu tuvove ludi tuvova eludi mpazi kwa nikaka bekalanga vo uno oyo zoa mbazi yompete lo mbazi kuna yondwande lo mbazi kuna yo ntonyo mbazi kuna yo yama mampasi yuuna kwa nikaka bankaka tuvovanga vo iditade dikikulo kadi omono madi ya ndumba mfunu nito mpengina yao wow awe kikilo ndio mwana nkento unolose nga kangwa kangilwa nga mnankuni kanti una obaki de longo lwa mfunu obaki de longo lwa mfunu kadi yani utakumona volose lwa mbe nitu yambi kanti ontu wa mfunu kena wao vozibu didionwa mambo makinduenga ke vaikisanga kadi onkento angangu yandi otunga ngenzoandi wawe kento ya univovangavo onkento onkento kalendi tadila kaka yakala ko kanikuto onkento kena yakala ko olendi kwa nikala olendi kwa nikala kantitu lunzi dimosi ke disimba nga nzoko lunzi dimosi kaka ke disimba nzoko kanikuto nsampa mbo wao lunzi dimosi ke disimba kanti vo lunzi mamole kala mena dimosi oko enzo ibaki dikala ebimpu asikila tela mena idina vo yakala mnazingu kankento mfunu kena mkento mpe mnazingu kya yakala mfunu kena idina vo yeno wana ndomba kivovele kovo ketudi kubiki akako tufite kudi kubika kanti utakudi kubika utakubike nitu nda kubika ngampe ontu wako baka ngampe mambo mana makinduenga mana makimuntu mana mankentwa asikila vaikisa ngampe munano onkento ankakavana keta vovela yani mama njimbu kwa nikaka kivovela mama njimbu kwa nikaka kivovela kanti mambo mama njimbu mpeketa vovela oyani mosi kesalangako oyani mosi ketekangako kanti munanuani mama njimbu kwa nikaka idina tutamwena vo yetu akento kikili kento yambote sungula kutu inayatanga ekento inayatanga ekento inayamana toma kwenda vangise nitu enitu kikili ya kitu kangase dibuka ovana nkati kikilo vana luketo lwazengwa kikilo vo okabuide okuzulu kutatoma mona vo eya yintandu eya yanda watoma kabulwa kanti otala kikilo oyakalo kumvuandisa kikilo voke kala nkentwa anzola muntuko mona kwa nikaka ke kala vo ntela kwa nikaka idina vo tusoba ntete mpila tududi kafioti umambo toma sinke nitu tutombola wa kundambwa amambo kwenda magike ngangu magika kikilo muntu zaidi maonso no kenako umono vavampi lonkanga vana mboene vo diambo tedinavo nkobokele mongi tagwangi tabake engangu vana mboene vo diambo ejo diambo ke diambo kidintadidiko ke vena diambo dia sikilako ovavana kitula vunganguko kanti ouno kiakiyetu wana ndumba tutafunta tufete voveludi tutafunta mundia ki ngei sungula kutuvoza idi vo ambo tokalanga
Wamboto kala kwa ngevu mfite sadile ki moteki yaki sadilaki kanti velua kentangwa kikilonge moso yinda meno tadi do vovelovo ekuma kikilo temu wa mono kilendele baka kilendele kanga mbizia mono mosiko yakala dia mono mosi yakala dia yakala yandi ekuma diamdianki muntu mpavala dia kidia di bata dina dia mpoena mpavala omuntu zaidi maonzo nonkatu munanzola kina tugwa wananga oyakala wizidi yenkamandi omono mpengizi di yenkamandi ovo yakala owizidi ye makumatanu mani omono mpengizi di ye makumatanu kina tubunda kese ivene nkama wawo yakala wizidi ye makumatanu ngeye kutu nkatu yenkatu mpasukwa nikako kuza kunatida fo nitu bakeyo wawe nito yoyo nitu gela ngo nito yoyo vo yelele yimene bango kankidi akosala kia kanti nitu ilenda kala vo ibango kidi kanchonto vo una yo mambo te on kino zibulango noa bavo velevo ndio mwana nkento kiki ngangu kene ngangu kezisongele ko watanga vo wakota mnasikola wa manise sikola za onto no ke ngangu koza zina ke luka kokwa kuna kanti ekimuntu kyake ozibuidio noa ozibuidio na utavana oyakala diako muntu akokalanga yani elongi diadina kikiludire guta mbuma ina yambote ebundu kina kyambote iwauna ikento ya ina itavavu unu kyaki kento ko unavo omeneva kututudile nsuki za ndandalanda makeup kutuke mikondo ango nkyongolo kutu makeup ezozo jambo tukwa tufete tulanko to makeup kanti muna fulu vo kunkinjo kwenda kusalo kwenda yolenda tulakanti kesako lumbu kya onsono nge kukondo nga makeup ko suka una lusuka olwaka fukumakumata to kyanje kilikala kitu kempile yae muna kumakyanki yeto tudivene kaka muna mambo meta moneka kyongolo ke lekwa kya onsono ko kilezi minanga divovelevo ekyo kima kya ntalo ovo tadi di antano elata mpelezi mina kwani dilezi mina kantike dina kwani mfunuko idinavo tukala kikilu akento ina bena yengangu akento benana yendoenga mpasivo twatunga kikilu enzo zetu ina bevovanga vonkento angangu okala otunga ngenjwani tutunga enzo zetu muna ngindu zambote muna ngangu zetu muna kikento kyako kikilu uvana wina owantu bafeteza yavo ovava madi ya masamba manga sengene na unavavana yuwa una idinavo ediadi ilongi ngizididi yao kwa yetu akento kwa wana ndumba mpasivo tuata ketu divani kaka fulu kimosi kwa wana nki na tukituka kanti tufete kalavo tuna kwa kuna nitu tuna kwa kuna oku ngangu mpezantu tuna kwa kuna bositu monavo tusikididi dinavo luto masala fonza mbezola odiaka bositu kuiza muna moko yankaka mpativo twa vanasa nakake ngangu mpativo twa vuatu muna mpe endingeto ya kikongo kiako kyangani kyako mbuta kina mvuidi mbuta yoyo